Nyob zoo, ntawm no kuv yog Annie los yog tias Mus Zoo. Zoo siab tsis tau sawv leej txhua tus los koom kuv qhov video ntawm no. Hnub no kuv kuj muaj ib huam qhov yuav los qhia rau sawv leej txhua tus hais tias vim li cas sib hlub mus ntev ntev ho muaj qhov tias sib zeem siab no yom. Vim hais tias thaum nyuam qhuav sib paub los yog tias thaum nyuam qhuav ua nkauj ua nraug, yus tus cev yom, yus tus cev, yus ua kom zoo zoo nkauj, yus ib hnub tes yus da dej pes tsawg lwm, ib hnub tes yus hloov khaub ncaws pes tsawg tsev yom, tab sis thaum sib tham mus ntev ntev los yog tias thaum sib yuav lawm, tej thaum na yus twb txiv, tej thaum yus tus hlub los yog tias yus tus txiv hais kom koj mus da dej os, mus tshuav niam los hais tias, a, kuv nkees nkees a, kav liam kuv twb da thaum kuv tas los yog tias kuv twb da nag hmo lawm, kav liam kuv tsis da koj. Ua li no, thaum koj ua hluas nkauj yom, koj pem hais tias koj tus cev pem hais tias thaum nyuam qhuav sib tham na ntshai cas ib tug ntshai cas ib tug tsis nyiam es pheej pem hais tias tus cev na yom, tab sis thaum sib tham mus ntev ntev yus pheej xav hais tias kav liam kuv tsis tus cev os, txawm hais tias tus zoo nkauj npaum cas los zoo nraug npaum cas los twb tsis tau mus tham lwm leej lwm tug yom, thiab ua rau yus tus hlub thuam thuav yus los yog tias yus tus txiv thuam thuav yus los yog tias lawv tsis hlub yus lawm. Thaum lawv mus ntsib lwm leej lwm tug zoo nkauj tshaj yus lawm thiab ua rau lawv hloov siab tau yus na. Ntawm nkig thib ob, thaum nyuam qhuav sib tham los yog tias thaum tseem ua nkauj ua nraug nyob pem hais tias hais lus mos mos, hais lus hais tias me kab zib los yog tias tus hlub los tias me hlub, tab sis thaum sib tham mus ntev ntev lawm, thaum los yog tias thaum sib yuav tau lawm los yus pem hais tias hais lus them them, kuv tsis keej cai koj, koj tsis keej cai kuv, pem hais tias nws hais lus phem phem tuaj los koj hais lus phem phem rau nws los hais tias koj kuv los yog tias ntsej muag yom, ces thiab ua lawv thuam thuav yus. Thaum yus los mus ntsib ib tug hais lus mos mos txawj hais lus, pem hais tias nws ntuj lawm na, lawv yuav xav tias koj tsis ok lawm, koj yog ib tug neeg phem phem ces lawv yuav ntxeev siab ntawm koj mus. Ntawm nkig thib peb yom, nkig thib peb, koj txhob khoom lawm thau yom, txhob khoom lawm thau, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej, peb ua neej nyob, txhua leej txhua tus yeej tsis nyiam qhov tias yus tus hlub los yog tias yus tus txiv yus tus poj niam khoom yus thau na, vim hais tias tsis muaj fwb nthib xuab tua rau yus tus kheej los yog tias thaum vim hais tias xws mus yom, nyuam qhuav ua nkauj ua nraug nyob los yog tias ua niam txiv nyob lawm koj pheej muab lawv khoom thau koj tsis ntseeg lawv siab ces yuav ua rau lawv thuam thuav koj yom. Thaum lawv mus ntsib tau ib tug poj niam los yog tias ib tug txiv neej uas siab loj siab nrad, vim hais tias ntxeev siab lawm, lawv yuav tsis hlub koj lawm na. Hnub no Annie kuv los hais li no xwb yom, yuav los teb tus tij laug ntawd li no xwb. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus pab los koom Annie qhov video ntawm no thiab pab tiv tam pab follow pab kom like kom share Annie txhua txhua daim txhua txhua clip video tas los thiab clip no yom. Annie ua ntxoo ntxoo siab heev yom. Annie thov ua tsaug ntau, thov txhua leej txhua tus mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.